Minu nimi on Allar Veelma. Täna me jätkame algebraliste murdude käsitlemist ning vaatleme siis seda, kuidas algebralisi murde jagatakse. Alustame ühe näitega harilike murdude jagamise kohta. Näete, 3/4 on vaja jagada 3/5 ja harilike murdude jagamisel me toimime niiviisi, et esimese murru me korrutame teise murru pöördarvuga või siis pöördväärtusega, kuidas soovite. Nii et näete, 3/4 korrutame siis 5/3. Arv 3 luges nimetas taandub, alles jääb 5/4. Ja kuna nüüd tegemist on siin liigmurruga, siis on mõistlik teisendada. Kuna 4-ga saab hästi jagada, siis teisendame selle murru siis 10 murruks, nii et tulemuseks saame siis 1,25. Algebraliste murdude jagamisel tegelikult me teeme täpselt samamoodi. Ja vaatame nüüd ühte näidet. Näete, meil on tarvis kaks murdu omavahel jagada. Esimese murruga ei juhtu ju mitte midagi. Nii et jagatav jääb täpselt selliseks, nagu ta on. Ja nüüd võtame siis teisest murrust ehk siis jagajast pöördarvu, pöördväärtuse. Murru luge ja murru nimetaja vahetavad kohad. Ja nüüd on võimalik meil taandada. A-d ja B-d taanduvad, alles jääb 2/3. Ning 2/3 ongi selle jagamise tehte tulemus. Ja hakkame nüüd vaatama siis juba natuke tõsisemaid näiteid jagamise kohta. Olgu vaja siis 1 jagatud x-2 jagada siis murruga, mille lugejas on 1 ja nimetajas x-3. Esimene murd jääb meil paika, kuid selle x-2 me kirjutame igaks juhuks sulgudesse ja pärast siis vaatame, kas need sulud on meil seal tarvilikud või mitte. Nii et kui te kahtlete, siis igal juhul on parem panna sulud, kui jätta nad panemata. Jättes sulud panemata, loomulikult me saame kohe siis vale tulemuse. Praegusel juhul võib küll öelda, et kui sulgusid ei oleks kirjutanud, siis mitte midagi hullu sellest poleks juhtunud. Aga elame järgmise näiteni ja siis näete, et juba võib juhtuda. Nii et kui me hakkame siin korrutama, siis oleks mõistlik sulgusi kasutada. Teine ülesanne on väliselt üsna sarnane esimesega, aga vaadake, nüüd see sama sulgude probleem tekib kohe. Esimene murd jääb ju nii nagu on. Ja kui me nüüd sulgusid ei kirjutaks, siis meil tekiks igavene jama sellega. Näete, nüüd me 4 kirjutame murru nimetajasse ja kui sulgusid poleks olnud, siis oleks olnud ju x-2 × 4. Saate aru, et oleks tekkinud kohe viga. Nii et vaadake hästi olega veel kord üle, näete, siin loomulikult on sulud vajalikud. Nüüd saame taandada. 2 ja 4 taanduvad. Mõlemad arvud saab jagada arvuga 2. Murru lugejasse x-3 ja murru nimetajasse siis näete 2 ei alles. 2 × x-2. Rohkem taandada siin ei saa. Nüüd võtame natukene jällegi tõsisema näite võrreldes eelmisega. 2 jagatud x√-4 ja see jagatakse siis 2 jagatud x-2. x√-4 tuleb tuttav ette ilmselt.
tegemist on ju ruutude vahevalemiga. Nii et kui x miinus 2 ja x plus 2 näete siin kirja panna, siis te saate kindlasti aru, et tegemist on ju tegelikult siis x ruut miinus 4-ga. Nii et kui on nendes murdudes võimalik tegurdada, siis me loomulikult seda ka teeme. Ja see on just nimelt tarvilik selleks, et hiljem oleks võimalik taandada. X ruut miinus 4 asendame siis näete korrutisega x plus 2, x miinus 2. Ja teisest murrust võtame pöördväärtuse. Kahe kirjutame siis nimetajasse ja x miinus 2 lugejasse. Hakkame taandama jällegi. X miinus 2 taanduvad. Loomulikult taanduvad ka kahed. Aga seekord jäeti veel taandamata, nii et näete, me võime siis ka niiviisi teha, et me taandame samhaaval, et ei taanda korraga, et liiga palju siin neid kriipse ei oleks siis avaldisel peal, et pärast selle võimalik hästi välja lugeda, mis seal siis vastuseks jääb. Kahed taanduvad ja loomulikult nüüd peab olema hästi tähelepanelik. Tüüpiline viga on siin see, et kirjutatakse vastuseks lihtsalt x plus 2. Ei ole x plus 2, loomulikult on 1 jagatud x plus 2-ga. Jätkame nüüd jagamisega ja võtame siis järjest keerukamaid ülesandeid. Väga keeruliseks meie ülesande täna üldse ei lähegi, sellepärast et väga tõsiste algebralist avaldistega hakkate tegelema alles keskkoolis, nii et 10. Klassis. Esialgu püüame hakkama saada selliste lihtsamate ülesannetega. Kaks x miinus 8 on siis vaja jagada murruga, mille lugejas on x miinus 4 ruudus ja nimetajas 4 plus x ruudus. Loomulikult vaadake nüüd see 2 x miinus 8 tekitab mõningaid mõtteid. Nimelt, et kas ei oleks tarvis olnud sealt midagi sulgud ette võtta, aga me saame esialgu ilma hakkama, aga varsti me tõesti peame seda tegema. Et võtame siis sellest esimesest sulust midagi siis sulgud ette. Kasutades jagamise reeglit, toimime nüüd edasi. Ja nüüd ongi siis see koht, näete, kus see 2x miinus 8 hakkab meid segama sellisel kujul ja me võtame siit kahe sulgud ette. Sulgudesse loomulikult jääb nüüd x miinus 4. Ülejäänud liikmed jäävad täpselt nii nagu on, et mõni siin tunneb ära kindlasti valemi ja tahaks kangesti hakata siin sulgusid avama, kuid ütlen kohe ette ära, et see oleks küll tee hukatusse sellepärast, et sulgud avamine sellise ülesande puhul ei anna meile mitte midagi. Nüüd saab taandada. X miinus 4 on murru lugejas. X miinus 4 ruut murru nimetajas. Ja nüüd tasub olugi mõelda sellele, kas saab veel taandada. Aga kahjuks jah, peab ütlema, et ei saa ja see lõppvastus täpselt selline siis ongi nagu kirja sai pandud. Algebraliste murdude jagamisel ja üldse siis tehede tegemisel algebraliste murdudega on hästi oluline see, et te teate korrutamise abivalemeid. Sest neid valemeid läheb meil tihti vaja. Ning loomulikult peab olema ka selge see, kuidas ruut kolmiiget tegurdada. Aga ärme kiirustame sündmustest ette.
Kõigepealt näete, meil on tegemist siis ruutude vahevalemiga. Ja loomulikult me siis ikka jagamise reegli järgi toimime, aga me tehitisi midagi teha ei saa. A ruut, B ruut läheb meil nüüd murru lugejasse ja A plus B sulgudes kahtlemata jällegi murru nimetajasse. Ja nüüd on võimalik taandada. A minus B murru nimetajasse ei ole, nii et A minus B valles. A plus B taandub. Ja näete, murru lugejas on A ruut, B ruut ja murru nimetajas A ja B mõlemad. Me võime siin nüüd ka teha niiviisi, et näete täpselt, kui me teemegi, et A ruut ja B ruut kaotavad oma ruudud nüüd taandamise tõttu. Alles jääb meil siis A minus B korda A korda B. Ja kuna murru lugejas on kasi paigas, nimetas see jääb alles ainult üks, siis loomulikult me sellist vastust ei jäta, nii et paneme siis vastuse kirja ikka natuke viisakamal kujul. A, B ja sulgudes A miinus B. Tegurite järjekord ei määra see midagi, nii et vastus võib olla ka siis kujul sulgudes A miinus B korda A, B. Vaatame korra veel üle, mida me tegime. Arvatavasti oli see kõik aru saadav. Ja jällegi soovitan, võtke paber ja pliiats kõrvale ja kui mingi asi jäi selgusetuks, siis pange see ülesanne kirja ja tehke ta paberi peal läbi ning vaadake, kas saate lõpuks siis sama tulemuse. Nüüd muudame eelmist ülesannet veidi. Mitte oluliselt, aga näete, A ruut miinus B ruudu asemele kirjutasime B ruut miinus A ruut. Ja teine murd on ka veidi lihtsam. Nii et näete, väga sarnane ülesanne. Nüüd hakkame vaatama, kas midagi väga oluliselt meie jaoks muutub. Kasutades ruutude vahevalemit, kirjutame siis näete B ruut miinus A ruudu asemele B miinus A korda B plus A murru nimetajasse A korda B ilma korrutamise märgita. Nüüd pöörd väärtus ja loomulikult sulud. A plus B ja B plus A on kahtlemata samad asjad, nii nagu 4 plus 3 ja 3 plus 4, nii et siin saab taandada. Näete, A-d taanduvad, B-d taanduvad ning lõpp vastus on meil lihtsalt B miinus A. Kui on võimalik peast taandada, siis me seda ka teeme. Mida vähem me siia siis murdudes ne kriipse tõmbame, seda parem on, seda selgem on meil selle vastuse välja kirjutamine. Et me ei hakka sealt kriipsude rägastikust vastust otsima. Ja vaatame järgmist näidet. Jällegi väga sarnane eelmisega, kuid üks väike nüanss on siin siiski peidus. A ruut miinus B ruut loomulikult tuleb siis tegurdada. See on siis ju loomulikult ruutude vahe valem, nii et A miinus B korda A plus B.
A korda B jääb murru. Nimetas teise murru pöördväärtus. A-d taanduvad, B-d taanduvad. Ja kirjutame nüüd siis, kirjutame välja siis selle, mis meil esialgu alles jäi, aga see ei ole loomulikult meil veel lõppvastus. Sest kui te nüüd hästi hoolega vaatate, mis on murru lugejas ja mis on murru nimetajas, siis te märkate, meil on murru lugejas A miinus B ja murru nimetas B miinus A. Ja nüüd tuleb siis väike nii-öelda trikitamine, nimelt kirjutame A miinus B natuke teistmoodi. Me võtame miinus ühe sulgud ette ja sulgudesse tuleb B miinus A. Saate ise ka aru, et kui me sulud avame, siis me saame tegelikult ju sama asja tagasi, mis meil enne oli, ehk siis A miinus B. Aga selline trikitamine annab meile nüüd võimaluse taandamiseks. Nii et näete, A miinus B asemele kirjutame siis miinus B miinus A. A plus B jääb täpselt nii nagu oli. Ja murru nimetas B miinus A. B miinus A taandub. Ja lõpptulemus on miinus ja sulgudes A plus B. Kui te soovite, võite ka sulud avada, aga ega selle järgi vajadust asetades pole. Võtame nüüd natukene tõsisema ülesande, et ma juba enne ütlesin, et me väga keerulisi ülesanded täna siin ei vaata, sellepärast, et see ei ole meie eesmärk. Aga selliste lihtsamate algebraliste murdudega peame me siiski hakkama saama. Nii et näete, esimeses murrus ehk siis jagatavas on lugejas ruut 3 liige ja nimetas 2 liige. Ning jagajas ehk siis teises murrus on nii lugejas kui nimetajas ruut 3 liikmed. See teeb meie jaoks nüüd elu üsna keeruliseks, sellepärast et kui neid ruut 3 liikmeid ei õnnestu tegurdada, siis ei saagi eriti midagi tarka teha ja vastus läheb meil päris pikk. Nii et kõigepealt hakkame siis vaatama, mis siis nende avaldistega siin hakkab juhtuma, siis nende ruut 3 liikmetega. U ruut liita 4 u plus 4 ilmselt tunnete ära, et tegemist on valemiga. Tegemist on ju kaks liikme ruuduga. Et kui u liita 2 võtta ruutu, siis saame u ruut plus 4 u plus 4. Ja u ruut miinus 4 u plus 4 on loomulikult siis u miinus 2 sulgudes ja ruudus. Kui te nüüd sellega niimoodi peast hakkama ei saa, siis ei ole mitte midagi muud teha, kui tuleb kasutada siis ruut 3 liikme tegurdamise valemit. Aga vaadake, me teeme vahepeal veel ühe trikki, näete. Nimelt u miinus 2 ruudu kirjutame ümber 2 miinus u ruuduna. Miks seda tarvis on? Vaadake, tarvis on seda sellepärast, et esimese murru nimetas on 2 miinus u. Ja nüüd tuleb meil teha siiski üks tegurdamine veidi pikemalt, sellepärast, et vaevalt me oskame nii kohe öelda, millega võrdub u ruut plus u miinus 2. Ja tuletame siis meelde ruut 3 liikme tegurdamise nii, et kõigepealt lahendame ruut võrrandi. Leiame lahendid. Ruut võrrandil on kaks lahendit. Kui on, jah. Võib olla nii, et ruut võrrandi lahendid puuduvad, aga kui need lahendid olemas on, siis on igal juhul neid kaks tükki. Nii et näete, võtsime u kordajast pool vastupidise märgiga, nüüd võtame selle arvu ruutu
ja lahutame vaba liikme. Aga kuna vaba liige on meil negatiivne, siis järelikult lahutamise asemel tuleb meil liitmine. Nii et saame miinus 0,5 plus miinus. Ja ruutjuur alla on nüüd 2,25, millest ruutjuur on 1,5 loomulikult. Ja nii ongi. Et selle ruutvõrrandi lahendid on siis meil käes. Miinus 0,5 liita 1,5 on 1. Ja teine lahend on miinus 2. Tegurdamisel me võtame need saadud lahendid vastupidiste märkidega, nii et näete u miinus 1 ja u liita 2. Ja nüüd me saame oma pooleli jäänud jagamist siis jätkata, sest ilma tegurdamiseta poleks meil mitte midagi siin teha olnud. U ruut plus 4 u plus 4 asendame u plus 2 ruuduga. Kaks miinus u jääb täpselt nii nagu on, aga läheb loomulikult sulgudesse. U ruut plus u miinus 2 ja on täpselt see ruut 3 liige, mille me siin äsja tegurdasime. Selle me kirjutame nüüd siis murru nimetajasse. Ja u ruut miinus 4 u plus 4 ehk u miinus 2 ruut läheb murru lugejasse. Alustame nüüd taandamisega ja saame siit, näete, vaat nüüd on just nimelt see koht, näete, et tahaks nagu taandada, aga eriti hästi ei saa. Ja me tegime selle eeltöö nüüd enne ära, näete, et me saame u miinus 2 ruudu asendada siis 2 miinus u ruuduga. Positiivse ja negatiivse arvu ruut on võrdne, kui arvud on teineteise vastand arvud, nii et siin mingi probleem ei ole. U plus 2 jääb paika ja u miinus 2 ruudu asemele kirjutame siis 2 miinus u ruudus. Nüüd murru nimetajat loomulikult me hetkel ei muuda. Kaks miinus u ja kaks miinus u ruut, siit on võimalik taandada. Ja vaatame vahepeal, mis meil nüüd alles jääb, siis näete sulgudes u liita 2 korda 2 miinus u. Ja murru nimetajas on u miinus 1, enam sulgusid tarvis ei ole, sellepärast et meil on kõik ülejäänud liikmed ju sealt ära taandunud. Ja nüüd teeme siis niiviisi, et jätkame. Vaadake, u liita 2 ja 2 miinus u. Kui need liikmed nüüd ühes sulus teist pidi kirjutada, siis hakkab kuidagi kangesti valemi moodi see asi olema. Näete, muudame ära järjekorra. U plus 2 kirjutame 2 plus u. Ja vaadake nüüd, 2 liita u korda 2 miinus u, väga selgelt on näha, et tegemist on ruutude vahe valemiga, 4 miinus u ruut jagatud u miinus 1. Ja sellega on ülesanne lõppenud.